Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg tsoom saib txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav los tham txog ib txoj xov xwm kub heev tshwm sim los rau peb haiv neeg Nyab Laj nyob peb teb chaws Nyab Laj na. Thov ib tsoom mloog tsoom saib txhua leej txhua tus pab mloog kuv txoj xov xwm no thaum pib mus txog thaum xaus na. Txoj xov xwm no muaj lub npe hais tias nav tom neeg tuag txaus ntshai heev li. Tus neeg tuag ntawm no lawv twb tsis tau muab tso tseg thiab. Qhov no yus kuj tsis xav ntseeg kiag li thiab, tab sis nws yeej tshwm sim kiag los ntawm yus ob lub qhov muag yom. Tus poj niam uas nav tom tuag ntawd nws nyuam qhuav muaj thaj tsam li 50 xyoo txog 52 xyoos xwb. Thaum nws nkag mus pw hauv nws lub chav na, es nws pom muaj nas coob coob heev li es nws thiaj li kaw qhov rooj ces nws mam li ntes cov nas ntawd. Nws caum ntes tau ib tug nas, tus nas ntawd muab nws ntiv tes tom ceev ceev tsis tso na yom, es nws kuj muab zuaj tus niam ceev ceev tsis tso thiab. Thaum nws zuaj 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 tus nas tuag lawm es nws thiaj li tso tus nas na yom, tus nas twb tom los nws peb kaug lawm es nws thiaj li tso tus nas. Txij li hnub uas tus nas ntawd muab nws ntiv tes tom tas, nws los kuj tsis coj mus tsev hoos maum tsib thiab, vim hais tias ib txwm thaum yus me me tuaj yus los twb ntes nas noj keev yom, yus tsis xav hais tias nas yuav tom tau neeg tuag no. Txij li thaum tus nas ntawd muab nws tom tas nyuam qhuav muaj thaj tsam li tsib rau hnub xwb, es muaj ib hmo nws hnov kub kub taub thiab nws nyuam qhuav kub los ib hmo thiab ib tav su xwb yom, es nws tus txiv mam li coj nws mus tsev hoos maum no yom, tab sis lawv tsheb loj ris nws mus txog tog kev xwb nws twb tag sim neej lawm es lawv thiaj li ris rov qab los tsev. Qhov xov xwm no nws yeej muaj tseeb thiab, tsis txaus ntseeg li los kuj yuav tsum tau ntseeg vim hais tias qhov no yog thaj thaj zaug uas kuv pom nas tom neeg tuag na yom, es kuv thiaj li muab tso rau saum huab saum cua no rau peb ib tsoom niam tsev los yog ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus tau saib thiab ua kev kawm yom. Kuv nyuam qhuav xyaum ua YouTube xwb, txawm hais tias kuv hais tsis yog qhov twg thiab ua tsis zoo qhov twg los thov ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab. Thaum kawg thov nej txhua leej txhua tus pab txhawb nqa nias đăng ký los yog tiv tas rau kuv tshooj YouTube thiab na. Ua tsaug ntau.